Hi guys, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on est à Maritime Crystal Beach Hotel. Alors, kom nou an vakans an se moman, mon ami et moi, nou desid pou al lotel pou spend a night at the hotel. Alor, nou al get lotel la ansam avek mwa. Zis anfas avek mwa, nou ena Aqualand. Set fwa si, nou desid pou pa al Aqualand parski li super crowded. Les nou al get nou lasam, kouma li ete. Les mwa rakont zot ki'nn arive, anfet, kan mo'nn ale. Zot inn mal fer mo booking, zot inn fer mo booking pou enn zour apre. E vi ke lotel ti extrememan ranpli, zot inn resi fer zot maximum pou resi donn nou enn lasam. E lasam la, pa ti mal, ti ok, me se zis ki nou gagn li o deziem etaz, me sa va, parski nou konpran, bann la inn fer erer e tou. La, nou pe al pran serviet e nou pou pas o bar pou pran enn ti cocktail avan ki nou al enjoy enn tipe dan pisinn. And here we are, this is the main swimming pool. So we decided not to swim in it. E la nou pe al dan deziem pool la, kot li heated laba. So here we are. E la, nou pe al dine. Ena enn seafood buffet azordi. I'll take this one. Thank you. Le caipirinha, ça c'est du classique, mais là on a fait une petite différence avec. Yes, please. Les mo dir zot, dine ti extra top, kom fri de mer se mo prefere. Malerezman, mo'nn ariv lafin sa vlog la. Mersi boukou pou zot letan. Si zot inn kontan sa video la, pa ezite like, share o maximum, les enn ti komanter, subscribe to my channel. À plus tard. Bye.